Ikundi bia ekuru kuma Njoune na Karama sub-county ya Kiangu ni baumirite ukatha ucore bwa kingwi ati ati ka ngavana Mutuma Ntwethingia na seneta wa Meru Kathuri Murungi bakiaria baugite ucore baba bobeli bwatethia bunene ukiria kaunti ya Meru na nibuo Ameru bakwenda. Ni baurite Kathuri ete na mbere kwiika ngavana Mutuma Ntwethingia nabo baete na mbere kumwata mbaru rwirone rwetikia useneta kauntine ya Meru mwaka twitite. Duncan Mwathi na rwono ruu. Ikundi bia ekuru kuuma ntere cia Njoune na Karama sub-county ya Kiengu ibibumiritie kwigika thirikari ya kaunti ya Meru rungu rwa ngavana Mutuma Isaac amwe na ngwataniro yake na seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi, aria batongoreretwe i Makena Mutaaramu, baugite bati tayari kuthikiria urongo bwa baria bakuromba giti kia ngavana na giti gia useneta kaunti ya Meru. Itugusupport thirikari. Seneta wetu wa Meru Kathuri Murungi. Na ituite kuuga atiri, itusupport kinya mwana wetu Mutuma Ntwethingia. Woni muntu uria ukwenda umpambi kana umbira ndimusupport, we nti support ungi uti Mutuma, uti Mutuma Ntwethingia. Na gikundi kii twisupporta Mutuma Ntwethingia, na tusupporte mwana wetu Kathuri Murungi. Kathuri Murungi no support mwana wetu Mutuma Ntwethingia na alignment. Na atwe Kathuri Murungi embe itukuweteka. Nkuruki ikundi bibi biuritie ngwataniro kwigua iriogo gatigati ka baria bakugwata mbaru ngavana wa kaunti ya Meru na baria bakugwata mbaru Kathuri Murungi ciacene ciijite. Nawe Mutuma ka nkwire. Mwire uma. Ka mbere Mutuma. Mwire uma. Mbere Mutuma. Mutuma nawe kinya we na timu yeku. Neteye Kathuri Murungi wora tute. Agagurumwa. Ibwe yonto ndea mbikirete ciongo biili kia seneta wa Meru. County. County. Na Mutuma Ntwethingia bobele nontu ni ana betu ba maatha. Bakirikiria batumite ntumwa kiri munini wa rais Professor Kithure Kindiki, aria bakuuga kuri antu botumwa ground kumukaria, lakini kaba kumweneria nontu ntumwa iria botumwa nio itiukinya kiri mwananchi. Angi naku kwibu nkaria kwa Kindiki. Kindiki uu ari mwana wetu. Batwe ntuku iria mairi ithatu itweri muka wetwa Karwetha Mbiteresi. Twete mairi ithatu aturira ngari na atwa transport ngiri bebute. Na twaturia ngekoro mairi ithatu. Na Beatrice Karwetha arari akutwitika thimu aroria thimu tabwa. Katukwira mwanetu Kindiki atiri, ukiakwethira ibu akethira na nto ya ba Beatrice Karwetha ri, utiri akinya. Nkiripotera Weru TV gicigo mbunge kia Igembe Central, mbitagwa Duncan Mwathi.